Jotonalam Chogo The Secret of Life YouTube channel tini songrok ni bagai hai na hai te kesa ketar update video to fika tabo tama update video hinke tini rok sini video ni title tai thamil nugui kam kana sayaman kana chong tini bo topic eba bo kok na sana thangoi tong lai thangnai salo kaisa video norok joto nugui man kana jodi no lai thangnai salni video nugi khungke o video in description ang lai thangnai salo je video upload khlaijak tongo a video ni link rijak nor karo thangoi kaham ke bujui ne dije lai thangnai video tomo lai thangnai video tongo je korokja tomboy mane ke burui o buri no bochala ungna mujung aita lai thangnai salo tomboy sak no bini je l abo jara legend bro no bujikana abo tongo mahai rakta kho khaime samani tai o video sajak tongo je o voice recording ongnai bono details je diuima kangke bono ek mas ni recharge rijak nai pheba aro baksa tabo anero information sokpe ko pheba khorokcha information dika bono recharge khai rojaka inke writing saro je borok sak no tomboy hinai gosi tongnai sak no l tong hinai gosi tongnai a borok ni photo angnong no tini phurungano aboni bagut o video ni joto bani share kheri tai channel ketar hinke channel ge subscribe khai didi nok joto no display o a tomboy ni photo nugui man kana ang mukhang kicha blur khairika tango hinke boni tabuk bo jora tong bo nakar sanani mane ke sori sanani tabo jora tong hinke o video joto bin kicha share khiri di tango hinke o tomboy ni bini guardian rok nuktu bini jaiti gusti nuktu bo bahai samung khlaika eba botam khlaika norok lai thang salni video kaham ke khanawi ni di a jaga no pura kaham ke explain khlai jak tai o video ni part 3 daktin sokpeno part 3 o bahai video sokpene hinke o tomboy tani bagoi bayar angkha oro total 3 ta character tongo a character no nong sai khane no oro total 3 ta borok mane 3 ta borok ni character ta ai tong hinke part 3 hine no comment khedi and o tomboy section l tongo hine gosi tongo hinke borok no bono tom sanam sungnorok abagisa comment sari and o video no cha to like share subscribe kene tapok di